tugeze ku gihe cy'isaha 6 zirenga ko iminota 10 uyu n'umwanya wo gukurikirana amakuru mu rurimi rw'ikirundi tukaba tugira tuyashikirizwe na Armel BIGIRIMANA ndakuramukije Armel nongera naguhana ikaze ndakuramukije Emeline ndakuramukije nshuti ibakunzi muri kumatega amatwi Radio Magara FM sangwa ikaze mu makuru y'uno munsi nakagizwe n'izingo nkuru zikurikira. Ndakibona singifata ngizo nazo akaba ari indagara zo muri kino gihe aho abarovyi batakirona ayo bacira nayo bamira kubera izo indagara zitakiboneka. Uburyo bwo kuyiga indagara mu mbere yuko bazibika ngo busa n'ubwateye imbere kumweha wa Magara. Barasaba kuronswa ibitabu kugira ngo bashobore koroherwa mu kazi kabo ndetse n'abanyeshure baronke ubumenyi bukwiye abo nabo akaba arabigisha bo kwishure shingiro ya Magara ya gatatu. Gufotora numwe mu myuga ifasha abatari bake bababize n'abatize mu gihe baba badafise akazi kugira ngo bashobore kwiteza imbere. Kanya nido de makuru mu binga bw'ivyuma tiko dufashwa na Richard Ndayizigiye. Gwino muri sanze muri radio Magara tamze Ndasubiye kubaramutsa reka amakuru yacu tuyahere mu gisata c'uburovyi ngo ndakibona singifata ngizo nazo akaba ari indagara zo muri kino gihe aho abarovyi batakironka ayo bacira nayo bamubira kumvo zuko izo ndagara zitakiboneka bivugwa na Nkuzimana Emmanuel umurovyi akandi akabasaba yuko leta yobaterera imizira izo nazo akaba ari impuzu zibafasha gukinga impanuka muri kino gihe ngo impanuka zibonekeza ari nyinshi mu kiyaga Tanganyika. Reka tumutega amatwi yavugiye kuri mikro mugenzi wacu Felicien Bigirimana. Sanzwe ndumurovyi arabira hanyene ku Magara imboga kweri twazibona mugazi katugora gufata nizipfa neza igihe cazo nikiragera aragira aho zobonetse uruzi rugaca ruba nk'urusara rukamena tugaca tuziburuko kubera igihe c'uruzi kiracarimo ni kinini cyane ariko hegeretse imikobezi niho duca dushobora kuba twozifata kwihangana buke bukibonetse bakayirya uko nyene hama mwimbo wazo igihe cazo kigeze bakaronka izo mboga akaba ariho zibonekeye nk'ubu unye ntizoshobora kuboneka neza kubera harimo ibintu vy'uruzi biguma bitera cyane tugira aho twoziro vy'uruzi rugaca rumena zigaca ziba nk'izigenda ahubwo ico twosaba nuko yoduterera utwo duhuzu twogira ntituzame leta ikadufasha nyene kugira natwe ubuzima bwacu beho neterera imizira kugira ngo tubone yuko natwe twubaho tushobore kureremba tuzamye kuruzi ruamena cyane gose umwiki gihe mwicimvura ruamena gose leta ibona yo dufasha kwera iyo mizira kugira natwe turabe kuntu tubaho canke bakayizana umuntu akazora bukuntu yozarayiriha buke bayidutereye. Tukiri muri ico gisata nyene ngo uburyo bwo kuyiga indagara imbere yuko zibikwa ngo busa n'ubwateye imbere kumweha wa Magara niyo nkuru Emery akora ako kazi arashima ukuntu ngo asigaye ayiga indagara nyinshi mu mwanya muto. Reka nawe nyero tumutega amatwi akayavugiye kuri mikro mugenzi wacu Amakuru. Kuri ibintu byo kuyiga byafashije abantu b'abanyagihugu kera muri iyo minsi baziga kumbabura none ubu unye twararose uburyo bwa none ukaziga neza unye atamuntu yidoga mu mwanya mutoye nko kukibu muri iyo minsi ntibaziga ngo badushoboye mu unye mu masegonde nkabanda zihejeje ubifuza araza kwigisha mugabo tumutangisha amahera akayongera n'ibihumbi 3 zize nabi hari gihe baziheba babazigije babazigitora. Reka tuve mu gisata c'uburovyi dutandukire igisata c'indero barasaba kuronswa ibitabu by'ishure kugira ngo boroherwe mu kazi kabo kamisi yose ndetse n'abanyeshuri baronke ubumenyi bukwiye abo nabo akaba arabigisha bo kwishure shingiro ya Magara ya gatatu nkuko bivugwa n'umwe mu bigisha akagira ko kandi asaba abajejwe intwaro guhimiriza abavyeyi kugira ngo bakurikirane neza yuko abana babo batonda ku mashuri nkuko bitegerezwa. Reka tutega amatwi umwe mu bigisha nawe akaba yavugiye kuri mikro ya Felicien Bigirimana. No kuvuga yuko ubu tuko turarengene twokora tukitanga kugira ngo abana cyane bagira umwumbo mwiza ivyo navyo mu kubikora nuko cyane umuntu aca yitanga mu kuza hakiri kare ndetse cyane abana mu kubasubiriramo ivyo babumvise hanyuma ikindi naco no kubahimiriza kugira ngo tugende buke two turigisha byo bataba batahuye kugira ngo tubasubiriremo na burya umuntu yirutse cyane na programu cyusanga abana hari byinshi batumva bikabisaba rero kwitanga umuntu akarondera undi mwanya atari masaha y'akazi kugira ngo arabe yuko umwimbo wo kwisununura birengeje. Ico twosaba muri komine yacu Bugarama turafise ubukene bw'ibitabo buryo bwuko usanga batandatu basanga igitabo kimwe cyangwa tusanga mu ishure ryose hari ibitabo bikomeye nka 2 abantu batanga karorero nko mu girasi cyo mu gatandatu aho usanga ibitabo by'ikirundi byinshi byaraheze atari ibitabo barashobora gutanga kutusanga abana birabagora
cyo kimwe no mu gitabo cy'igifaransa usanga nyene ibitabo byaratabaguritse byaraheze bigaca bituma rero umwana adashaka kwisomera neza igisomwa. Rero umwigisha yasomye wenyene abana nabo batari bakwikira mu bitabo byabo usanga bigoye. Ico ni cyambere dusaba ko turonderera ibikoresho. Ikindi cya kabiri naco nuko twosaba intwaro nayo nyene igahimiriza abavyeyi kugira bakurikirana abana. Hari abana bashaka kwiyumvira ko baje kwishure gaca usanga bagiye mu bindi. Ndashima abavyeyi bamwe mu hari bashika bakabaza ngo umwana wanje yaje tukamubwira ati yaje canke ntiyaje. Hari umuvyeyi aheruka kuza asanga umwana wiwe yatonze. Muri ico gihe rero umuvyeyi yaciye agenda agiye acasanga yagiye gutembera iyo hepfo acaramuzana. Rero twosaba ko mu manama b'intwaro bakoresha bagamiriza abavyeyi nabo nyene bagakurikirana abana. Reka amakuru yacu tuyarangirize mu gisata c'imyuga. Gufotora numwe mu myuga ufasha abatari bake baba bize canke abatize mu gihe atabundi buzi baba bafise. Nkuru nziza Augustin numwe mu bakora ako kazi nubwo atariko yaronkeye urupapuro rw'umutsindo, atgira ko kandi atera kamo n'abandi batagira ubuzi bakora kuja hamwe n'abandi kugira ngo bashobore kwiga imyuga izo bafasha mu buzima bwabo. Reka tumutega amatwi akayavugiye kuri mikro ya Amakuru. Twebwe twize ibintu byo kubaka niyo diplome d'office, ariko gushikirizwa akazi tuba twakwa nako gufotora, tuwafotora tugakamera. Nukuba mu kazi kamensi yose twe dukora nako harabo duhura tugafotora. Ifotorero ni bazigombora izo zikagumanga kandi ari nziza. Shanke batadwaye amahera tukabarinda ko nta muntu ushobora kwishyuza ku gahato. Rero ibintu twe dukora ni mwe n'ivyo mugo mu gihe turindiye ko mu kazi k'umwuga igisata twize dushobora kuronka akazi. Akashuri ushobora kubisangamwo amahera y'amayinite ntiyabura shanke amahera y'isabune, ndetse urashobora no kuronka ikintu gishobora kugufasha bivanye n'ukuntu ako kazi kawe n'ivyo uri kurakora, ukuntu abantu bafotora cyangwa bakamera n'ukuntu mwumvikana n'abantu cyangwa muza n'abantu. Impamvu twashoboye gukora ako kazi ni kumva yuko dushobora gukora ubundi buzi, ariko twabonye ko keneka tubangukiye kurima n'ibindi twabizi, ariko mu gihe ikintu twashimye gukora nyamukuru twabonye ko gukora akazi ko gufotora kumva zuko mu gihe ukeneye n'isabune udashobora kuyibura. Turazi neza ko umuntu ashobora kwiga ubumenyi kandi uwo mwigishije naho bari wazomuha akazi. Ubu rero bashobora kwiga akazi mugabo kazi ntaba ari kintu bandanya. Ishize ndabahanura ko batoyicara. Ubwa mbere n'ubumwe ibikorwa amajambere. No kuvuga maze kugira ubumwe n'abantu ucugira ibikorwa ukorana nabo bantu. Bituma nyimba akazi kataraboneka ushobora kugira intambwe ushikako nawe ugakoresha amaboko yiwawe ukagira aho wigejeje. Ubundi bwo nitwiga ngo tugomba dushe turonka akazi ubwo nyene twiga kugira ngo natwe tugira ico tumenye naho tuzoshobora kwishikana n'ico twoshobora kwifasha mu gihe cyo gukora. Kugihe cy'isaha 6 zenze ku minota 17 aha nakaba naho turangirije amakuru yacu uno musi. Reka ndabashimire mwebwe mwese muri yateze amatwi. Reka nkengurukire bagenzi bacu mu gisata cy'utorokanya amakuru yadutorokanirije. Ntibagiye gushimira Richard Ndayizigi yatumye amajwi abashikira neza. Amakuru ya mukamwashikije na Armel BIGIRIMANA mugira mu bamubaho. Gwino muri sanze muri radio Magara tamze fe